Lowri ydw I, a dwi yma i ddarllen stori gyda Dewin a Doti. Dewch i ymuno. Mae Dewin wedi bod yn sôn am y trwaeth i'r cylch meithrin ac adeiladu castell tywod. Dyma stori Lan y Môr. Mae hi'n ddiwrnod braf heddiw, ac mae Dewin a Doti wedi dod i'r cylch meithrin i weld eu ffrindiau bach. Mae'r plant yn chwarae yn y pwll tywod. Mae Doti wrth ei bodd yn chwarae mewn tywod, ond does dim digon o ledd i redeg o gwmpas yn y pwll tywod bach yma. Paid â phoeni, Doti, meddai Dewin. Tir di weld beth sydd yn yr het heddiw. Bwced yr haw, meddai'r plant bach. Ie, meddai Dewin. Beth am adeiladu castell tywod anferth? Ond does dim digon o dywod yma i adeiladu castell tywod anferth, meddai un ferch fach. Aha, arhoswch, meddai Dewin, gan dasgu ei ser bach hudol dros y tywod. Pawb i gyfri 5. 1, 2, 3, 4, 5. Mae Dewin a Doti a phlant y cylch meithrin wrth ei bodd. Mae hyd a lledrith Dewin wedi dod â nhw i Lan y Môr. Mae tywod ym mhob man ac mae'r môr yn las a chlir. Mae'r plant i gyd yn cario bwced a rhaw ac mae Doti'n rhedeg yn hapus ar hyd a lled y traeth melyn cynnes. Mae digon o ledd i fan hyn. Dewch nawr, meddai Dewin. Dewch i adeiladu castell tywod. Mae'r plant i gyd yn palu ac yn llenwi'r bwcedi a thywod. Troi'r bwced ben i weired. Tap, tap, tap. O, tŵr hyfryd! Cyn pen dim, mae'r plant wedi adeiladu castell tywod gorau a mwyaf anferth erioed. Mae Doti wedi dechrau palu hefyd. Mae gan Dewin sypreis iddi. Mae'n tasgu ser bach hudol nes bod Doti'n dechrau cyfarth yn llawn cyffro. Wel, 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 meddai Dewin. Dewch i weld beth sy'n nofio yn y twll mae Doti wedi ei balu. Mae pawb yn gyffro i gyd wrth weld pysgodyn bach yn gwibio ochr i ochr a chranc bach coch yn codi yn o'i freichau i ddweud helo. Helo, cranc bach coch. Helo, pysgodyn. Mae Doti mor hapus. Mae hi'n dringo i ben y castell tywod anferth. Doti yw brenhines y castell. Mae Dewin wedi tasgu ei ser bach hudol ac mewn chwinciad mae'r plant a Dewin a Doti yn ôl yn y cylch meithrin. Mae pawb yn clebran yn hapus yn Gymraeg am ei diwrnod braf ar y traeth a'r castell tywod anferth. Mae'r balalŵn yn barod i fynd ar daith hefyd. I mewn â Dewin a Doti. Hwyl fawr Dewin a Doti, tan ein hantur nesaf. Wel, dyna stori dda. Alla i ddim aros i fynd am dro i'r dŵr a darganfod beth sydd yn cuddio o'n cwmpas. Welai chi cyn bo hir am stori arall. Hwyl fawr!